so much water. Les deux pieds dans la boue, à peine capables d'avancer, les festivaliers du populaire rassemblement annuel Burning Man en plein désert dans le nord-ouest du Nevada ne s'attendaient jamais à vivre ça. Nobody's ever seen this kind of effect in there, ever. Plus de deux mois de pluie sont tombés en l'espace de 24 heures vendredi, transformant le site en une véritable mare de boue. Des dizaines de milliers de personnes se retrouvent toujours coincées. I have my RV here and all the my other campmates have either RVs or big rental trucks or things like that and getting those out was basically impossible. Même si la route a été rouverte lundi, les festivaliers devront être patients. And they said there's a really, really long line trying to get out. Some people are leaving. I think mostly the four-wheel drives, the Subaru type vehicles, not the passenger cars yet. We're still stocked, so we're good. We're good for probably Wednesday or Thursday. D'autres ont plutôt préféré braver la boue et marcher dans le désert pour quitter le site dans les dernières heures, dont le populaire DJ Diplo. I said that's the only way we can do it is we can walk out. And we planned an excursion that next morning, and I think we headed out, me and about 20 other people, and we just walked, and we didn't see many people on the road. We got like into the middle of the desert with like, no one around, and got stuck there for like 12 hours. We like slept there, and finally we were about to hitchhike, and we finally tried it one more time and got ourselves out. Il n'y a pas que les États-Unis qui sont aux prises avec des épisodes de pluie torrentielle. Le centre de l'Espagne est durement touché, principalement dans la région de Madrid. Dans le métro lundi, l'eau s'est frayé un chemin, ce qui a forcé la fermeture de plusieurs lignes à Madrid. Le trafic ferroviaire a également été suspendu, en plus des nombreuses routes coupées. Les secouristes s'activent pour tenter de retrouver les quelques personnes portées disparues dans ce secteur de l'Espagne. Marc-Antoine Lemoignan, TVA Nouvelles.